Ҡайын япрағы тураһында. Ер шарының картаһына ҡараһаң яҡшы ғына, Башҡортостан шул картала бер япраҡ саҡлы ғына. Эйе, япраҡ, бер япрағы ни бары, ә ҡайыны, бөйөк Рәсәй, шундай йәшел юғары. Нисә быуат шул япраҡты ҡайындан өҙмәк булып, боҙ һалҡынында туңдырмаҡ, утта көйҙөрмәк булып, нисә диңгеҙ аръяғынан ниндәй елдәр иҫмәгән, ниндәй йәшен уйнамаған, ниндәй ҡырау төшмәгән, Шул япраҡты ашар булып, нисә төрлө ҡорт һырыған, ҡайһы милләт, ҡайһы дәүләт йә өммәт затлы булған. Ғорур япраҡ өҙөлмәгән, ғорур ҡайын әсәнең, әсәһенең һуты менән, көсө менән йәшәгән. Бөгөнгө яҙ килде илгә, елдәр, дауылдар аша. Ҡайындың шат япраҡтары, тыңла, нисек шаулаша.